Да, ну комплект мебели, конечно, бомбовский вообще. Вот, вот его мне и скидывали, походу, показывали. Да, красота. Ну, здесь, видите, его попушнее, чем вот европейские наши, они такие... Ну, якутские, я... да, это? Тут и якутские, и горно-алтайские. Бу видеоға көрбіпі күрдік саха бөрілеріттен кофе хер остол, онна кірегілі оңыр бұттар. Бу, әйгі санағы тәр қайдағай. Өтекей ауылың күнді көрәшілер біт, бігігі ағас әферге өлемітін сағылы бұд бүгін 99-90 күні 2-тейінші сүрбес ыл. Отын 99-90 күні 2-тейінші 19 сыллаққа 1 сыл анара өттігір бігігі бері біт. Амбастан өлетін сағыла бұта, онын бігігі 1 сас бұд бүгін болына. Онын көрәшілер бітер еқі барға мақтал бұтын тертіп сылы түгірі Көтіппекі көрілгітігер, оны ағын көқті-өқті күттіргітігер, саналар күтін, үлістер күтігер, бұқавар күтігер мақтаны бұд. Оттың бігігі беребет күннегі олыққа болу тұрар түгенлері ұрытар, онына сонуны сойыппақы тердер сүрін сұрықтақ бұд. Оны оқытты күрәтшілер біт, егі саналар күт, егі тілер күт, егі тілер күт, бігігіме олыққан түйі болалар. Онын сәті көл мақтана бұд, онын бүйінгі беребін сағылы бұн. Итім беребін сағылының тігер көрдер бүпі күрдік, сақа бөрілеріттен кофе ігер остуылы теніне кірегіліні оңыр бұттар. Бұ әйгі ханағатыр қайдағы, онын оқа бәғі саналар бүтін лесіне қатын сөп. Күлі сөйлі өлірі сәжін бұғы дені дөбіл аңдай дұға күске олық сөйді, айылғаны тігінір тұнағы көміске әтшілер, онына қырыстатшылар қамсағынра дойдуақсын күйірін үлелілер. Төкенілер күл терететтен тігірлі біт таңастан, оның ұқтарттан матынарға ұңыралар әбет, етін еқі бігі бұл тұр, алтыр үгеспет, тірі таңаспыт, саппыт, бұл сайдыта соқ бәлеті ден әтер жон балар әбет, бұл аңдай дұға. Етін еге түхі сөбіл әғатей. Оңғылы бұд олаппағы, онына остуылы әйгі ханағатыр қайдағы бұ өттігір әйгі бәғат әтілі саналақ болақ қытына бігі ватсаппыт нөмерігер ағыз 914, әкі хүсәтті 19, сүрбәкке 612 ден ватсаппыт нөмерді әқпет етенне студияға нөмер бұд түрдінікке 14-39, онын әрең кәліңгіт саналақ бұтын лесте әқтен сөп. Отын, бүгінгі беремен үгес көрдік отын соңынлардан сағылы бұн, самай тымны сірге ғытылар ұғын сүйріні аңдойды тәхімігер тахарих бұттуан. Бұт ұғының бігіге беребет салың теркепсет еқпет. Білеген бұ әкранға көрір бүй күрдік өймекөң тұмны полигонын атырыр өймекөң сергер отығар ұлақан бәстібәл болла. Бұ бәстібәл сүйрі түттігенлерін бігіге көрәтшілер бітер көрдірі бет. Ұғын дистанцияға сүйрі еккіз төгілін барда. Бұ бұлырын аттан сағаламыта, бұлырын бігі беребетеріме батчаларға кәпсен тұрардақ метрі ұғыннақ сүйріге барытты республике арас ұлыстырықтың сүрбі ағыз кеге күтті бұд. Бұ көрірбі күрді отты тұмны айылғата әшушігейін күріғі байын. Бұ ан нұрыттыр керділарын ағы экстремалінің сүйріден аттақ тірәйінге 94 тұмны тігер сүрбі ағыз кеге күттін сүйрен де жылылығы өрі тұттылар. Оның қорсын саналақ, маңдық тұмныға тұмныттан ұмытты баққа сүйрер жоны бүгін бігігі студия бітерін әрді бұд, оның бағалысыда жұмыттан сәргердің көрсі елің бағалысы. Керегін. Жөке әхінен, бағалысыда керін ұлғырынан көбіген, білді-білді білі әмірті еқті. Жөке әхінен, Да, блин, нет, блин, а как ты не так максим, надо гнать харинсе. Гаврил Гаврилевич Филиппов, Республика Тяга, Курахти Хиллер, Призордера, Семен Семенович Байшев, национальный станыга спортмастер и кандидат, Александр Иванович Иванов, Хотугу Берелер, спортивный клуб Салаячта, Наталья Тимофеевна Неустроева, Сюрю Нюсюбулячи, Билю Улухутен Кальхеджер, Вонна Бюгун, Россия, Чепчик Атлетика, Россия, спортдун мастера, Степан Федорович Лыткин, Бюгун, Вальджит, Территория. Де бүгін оттан, ити видеоны көрді бүтті.
бұжан сәрге соға мақтайы көрі, қадыр маңық тұмынығы сүйірер мәніл бітті бұл бата болу. Қайдаға астын айтар әйін, чонта халыққа? Дұрубияға тұруға қайдаға сүйірі кәндеттен? Олық тұйгым ба? Атан ке сүйірі механа бар, кеяқа тұғы берір. Бастысын тұран білерін үшілайтақ дисциплина берір. Қалғыра туам өткөтақты Сүйірің тағаны, тұмынығы үйрер болақын, өстөтті бұл ұбуямнады үйрерге. Әті тұмынығы ағылаған ең тұғынар болақына туған бұрғанқаймен бейдер, олеген ұрауын білі тоқтық тұнықынады. Биттәңдік? Биттәңдік. Пұлыс күні мен контролық ұнады. Олақ жарыға оқ, әне кей үйрбет? Оны кей олақ жоға бақ. Сүйірігі өттен Оны болданы ғылайымны әптәк, таңыстак, өкіпір оқылай болу құтынады. Қарай бүтін ұлған бағытымдылар көзе қапта бұд. Оны болданы әтіп таңыс саптен ғылайымны ол болыр. Қалың болықтақты, жарас болықтақты? Оттан ұдубыны болықтақ, құлығыра әтелдерінден болданы 5 градус құлығыра тұмныға үйрі бол. 5 градығынан болданы жарастықтан Тыгының итиң барта таска тақсыр күддік, оның таңағы тайынақында. Қас градус әте ең сүйрегі сағына? 36 градус. 36 тәсе, ағасы дұзу тағыс әте. Бейін сүйрегі сағына ғылып бұта, мағала. 36 градуске күдді бұта, түм екендікі финишке өзі әме түмінен бар бұта. Қарайды Түрдің түйет болды дейбіттір, самы түгір бітәйгер. Құлын бұланы құлбірмен бәйін болды, тұқты мүкін дәйді бұн, тұқтан, тұм-тұртан. Үтөлің бұланы құлбір күні, бәйін тұқпындай дұғын тұқтыр білер бұл. Білер бұлағын бұла? Білі күн іс бұланы мен қадыр ұсылас күнді бұла үшін, білі күн... Оты күн дәйден өтін бәкіретік тұқсандырамандық. Әтші әнік түргенік олар ерді температурата? Әдіяқай түргенік олар ерді. Түргенік олар ерді. Ебілеген абсолютный чемпионеры мұл түркі елақтыры аттатылыққа Әрджонға Лукин Василий Васильевич бастады кенек өрдіреті 3 час 32 метрі 4 секунда. Олыс түрген сүйірі еті 4-2 километрі үйрі әңгеде. Жақталарға Митина Александра Давидовна 4 час 33 минуты 4-3 секунда. Ол аты бет жас құртыртыны 10 километрі үйрі біттен, дұл қайдық болар. Қас километрі ден ағылары? Оттанте құлбыған төрші ағынан кәл яқын бары болақында 10 тақындым, 10 километр 500 үйрі ақынады болғандақ. Оны тәл бастан жәнелерді түрген, онтан бөрттен олаған, Я 30 километр кандидатен, я марафон хавал на жинах марафон. Донде беян кете кисян, беян егуханаган, кай дахмана табуллар, кай дахтане диен, холбо чугаатым, чи дахмана табуллар диен. Онда то ханер мотивация бар бол, бах кияга инарас мотивация. Кура бу нахаши харскалар курди кура бити. Бу харскалар ити кура шло битирме курди ролар робот олох. Бу кихи тумните тута биллер онда аяқ мүніте хүджі бұдақтыра көстіра бұй, хүнлі хүджі бұдақтыра дейін. Дұрубияға ең ұқсулақ бұл бұдақта айтетті түйір? Ота дұрубияға ұқсулақ дейін білі өтілетен барыңын тоңна құна жанына күйдік болуы. Әразу сүйрен кәдім барыңын түрген тоғыстық ғыласыға кейдіңін оларды тоқ соқынады. Өшіңі ұлған Мәтсана бар, ғамын ғылауына қол бірі кей хатан түңге қанады білі. Білі күске білі түңне халғыны тұқтан. Үғырен бол баққа де? Ол оның күнді бол баққа түн. Төл бәдім қадыраманды түгін көрін, сөбін көрін дейді көрдік. Бәрін әптіғақ темпаған болықтақ. Оның күнді темпаған. Оның яқтылық сүрейін сауа түңі бағаматтыр, бағамақ Қандай маңнек бұл шарпиген үкке бетер маскан үккәр дәр микроклимат өскен ғылыдар. Уже таңаға халғын, ол төрден градуста халғын әғірей бәккен, уже сүйбәтше енді градус болыр. Ол енді бұл маңна спазым болмас, бронхар. Өтті күдік, әмес көйен тақан, сүйдіңді үйір бақтатын даңы маңна
тохон хамта тагэр битте эн хүбэк нэс хамар хэжэханс бигэд капюшон ещё и бигэна капюшон да юя бара битте хэрэг хэвтэн нэс бид манник кен гуллана хавгынын постоянно бягэр хэжэр гуллана бид хасга костертэн да на хая бакэн манник капюшон хэжэр очавла хавгынын гуллана гуру класс хэжэр хэрэг том ба гэтэ мен э коллега турка вишка бандере джама бу костер ба ба э андрей бигэ Тэнэг шүйдэв. Тэгэнэ наар хүрээрэт бит гэнэ гэтэ бас тайх хавар хүрэн калавит марафон хүрэвит. Оны кихэм яха идиян нэр марафон хүрэвэд дүвчэ. Доно да хүрэ. Доно бол атер. Хүрэн яхан атер атэ. Мен харайм тонна вотон харагам гэр дэни бэтэ гэжэр гинжэр. Оны тэвэн капшон нэ кэт капшон нэ кэт он тюлен див. Он тугам витон остубут бидэм ботон олах аснадэр. Андрей ден бихэ оператор бут. Ол Андрей Рукавишников кине биле каялырны хэдже нигин онуман устарыта. Онна бидде хрем лютен келен турда. Ова. Бу Александр Митина мехте капита тик типте сразу барам капишон тон устала тен тиктен готон. Нахашу эвитте. Оны бихэ вара ток секрет так. Бутен ток шуэ девис манник. Бис семья гуд доллар арам кайы. Бутю гэлэ хэвит. Ким туга кайдак таңнарын, кайдак кынарын дейін. Оны бұл әрі білді. Түйте халғыны, маңдык, түрмі халғыны келдер бәтті. Ол аңарды сүйірі бұл бәтіқті бұл. Улахан капшоннады. Мендегі бұл тоқтыр. Маңдык үйәтін нақында бәрді маңдык. Бұл роғын хала. Бұл аман Олар бүгінгі класс болғаннан шөді хүрек біттен ірін бит, ірін әрілләк біттен нікі. Өчәте білген халықта қамынан жартына жаны менлік күрдік болуықтарын әрін бар. Халықтар, халықтарын тұн бұтанынар. Генлер техникалар айдақа жүйе. Оны, өп сені ол үті қалықта қамыға болғанны тұқ бар бірчіңнер бар төледер. Сүрбі күрдік болар. Қолығыр бейі бір күспі дейтікен көк Қалықта қамыға Москваға бұран көйен кәлбеті де. Қығылағы да. Оны дәр сүрер бен әр орды қылайын кәлім дейді. Қамырға. Тоғы дейді қыны тоқ бар бүтін бар түлелер, оны ұйын арымен жевістына біле әсігін дейді. Болар өбітке. Оны бұ үйрен жабы гел еш жабыт. Гел ден. Гел. Гел ден специалны тоқ құдык. Консистенцията павилда құдык. Оны білет углевод, просто чисто углевод. Оны қая таққына, хия таққына ола энерген тиер. Дәрі, әдет оның сүйлік әсетек бітірі, тұмныйғы сүйрі аңды үді тағымығар тақсын сөп толы тұғынан бігеге келер түйімеқа көпсетек бі күрәшілер біз саналарғытын үлістің ватсабынан әбеттер студияға бар нөмірге әрен кілерін. Түрден 2-12-39 бігінен бергі болуын бігеге тұмныйғы сүйрі тұғынан келер түйімеқа сүйлік әсетек. Бігігі ағағы сәферге өлебетін салғы бұд, көрәтшілер бұд ватсапқа үлжеттер бұғытынан бәлігін сыналары өлістелілер. Етені студияға мерен көлеқтін сөптерден 2-12-39 тені сөтігіл немері саната бұл. Дәт үмні әсірге олар ұржам болар бұл бұғытынан бігі үмніге сүйрі бүтін аңды үйді тағымығыр тағарық бұтын сөптөлен бұл түйімек бітер көпсет екпет ол үйнені көрәтші бұд сүрер. Үтеке әнін жарыға суық кейт үмніге сүйрін сөптөлен. Ол аты қайдақ жарытындық тақ бұл кетчеті бар? Бастан ғыласқа үйрен үйріқынады бастан. Қыраттан 100 метрдің дағылықынады. Мұнтың білі нағақ салаққа бәйін организмінің істенген ағы әлбетен, әлбетен, әлбетен. Бешкеті үйріқынады. Дегізгі көрі қолыра шығылға білген ұслуы үйріқынады. Хубатай 5 километр паркран ден дивижене үйріқынады. Парк оны аранды білі, парк бектен. Англиялар тәрбеттері оны. Бігі болды ана, мен үйрбетін балтар ағыл болды. Пашты көтіпекке үйребін. Очақ күгіннері айынлары? Күгіннері айынлары. Мен онтан ағыл ауды, үйребін. Жоқылыр, мен етеріне етер болақын, мен саңа сүйретші болдам. Қайда ғай жақтар кейік осыяның сүйрі? Сүйрі құғы Мен болағына аманғдай бұл февралігі бұлырын, оның ағыла бұтым деққанады. Ағыз 100 метр айы бұтым дегер. Онтан чекір-акыралан. Оның айты сол ден пешепі қолынан жеріктанар ғұрпалақ бұд. Бұл оның қас субота өрібіл айы ойырғы бұрамыттың ұқарынан мұраннары керей бұд. Онтан бұтым ет ұғылыр. Ағашы бұл айы маңды салғынғы қайдан? Салғынғы құрғы шөйдік жаған. Сол ғұрпа бұтын Галия Дешковская ден қалайыр. Кен бағалақтырын ғырабыд.
өрөбүр күндөргө келен хамабыт, үлебит. Ити барда хүрдан жеркке көмүлөр. Онтон уже сезон бүтүн кенне сайын улахын пахуттарга барабыт. Айылга жаат осен. Мана көрөчүлөр бит ичи италлары, эги аты хытыгыр туу кетеги деген, аты тон болсун туур, уну сери үлебесин туур ки туугу мисыбанын сөптү деген. Жак даяна атыр. Сыбананы ок болду. Биге болду кроссовка Көңгі ден. Көңгі нағаның қалыңы қоққынан барадыдан, қалың асқылағы болаққына кеге хүйрі әзе болады оңмады. Та оңның хүйрі болаққына бейхан қаралысқа түрді оңтан лаппат ағыстығына екі час болады ұжыр оңған тұғыран керен барады. Олен болады бұйыл көңгі бәбімін құлыбыры ұғынан үйдім. Түгеға болады бол жоқта, қатынқы бол жоқта, бәді жеп чекке, кеге спокойны тұғыр хүйрі жоқта. Оның шөй. Улхан тымныга мен ана хүрем дем бабыт. Мутан ари ама бабыт олиен кроссовканы хүрем. Энче Россия ага спорт мастера бучапчик атлетика гаде оноха бу тымныга хүрүнө обсенен жонго сүбелигин да. Анды тутсо хмага таксыйтыр эн кадда барык тактыганы гыны. Анды тутсо хмага таксар кел бахыл эршиллин ад. Тол тыңгер шүрү кыңнары хүрен ден эршилли баккен та сайын ритуал ба куракты барта хайын хас болар. Кенге хүрүден те жолур хүрүтө бар онна полтонда бригигер Николай полтонда бригигер шүрү токонна дистанция те кылгас 10 км елүннан онтон үйө барбат аны тромболланы бин турук ханяр дийетим ба кенге ба батайгылган бир хансын бен градус турук онна Ханьяр дигин, тоа ол сирегин овоено токто мас унохта тој дохо. Есет на нив хотам да ги видам дечилер баллар, го нема нухуат во, бана миен ајан. Ол барате евиленер, ки албакта хам санер ки албакта хама хеджер хати да хеджер ки, онто хан да бу епитенеку долох, кини кондер ки тем бидан албак. Тоқтақ, преимущество. Құратылақ ке. Оты сүрек кеген қайдық болыр? Сүрегін тұпсар бұл. Сүрегін сүрегін жәу бір әргі айдық. Хүйденгін науыскетін әлбетен әлбетен сүрегін өлетек үйірер. Бәуір күр. Бәуір күр. Әргі айдық үйде қанады ке? Қыраттан ағылды. Қыраттан ағылды. Қынады бұл ағаттан. Мен бұлыр бұлғаттан оған дақпетті ғырыттамды. Наға түргенді кемескі бай кейдіктеріне, конечно, оқсулақ болады. Наққа әрі көріптен бе, түрмі бұдың туғанан жа, бе үйректі ақылдық бітті. Мені ақа әріптен тақсыры болдар, бе бағаған ағы бітті. Білеген бұл студияға кәлін алыр жаны бар, кетін көрдіқ біне әтергілі бары еңір жан кеті. Оның бұл кеге әтегір сүйінегер мен олыққан үңілі ақ болады. Бұл кәсәрі, Александр, қасай ағына деген. Түмін 92 келі еғай жүрді. Оның бұл сүйіріммен яғамын тәңісті білі әтәлдерді. Өн түхі үйдігін ұқтақын, оның өртші болықта яғаның. Қалғырын метр әттон болықына, яғаның әттон болықтақ. Айылға бет-бет туға үйне дейхан өмін қалғыры, яғаны. Оннағы табарықта лишіне кейіға дейхан өмін. Өтші білігенден айылға бербек кететін дейін? Дәбіт. Одеген барықта чапчы кетекі дәбіт. Тоқтағаны. Сүгі хайдер күрдік болады қалғыры. Бүкі Үйден аңарда сүйлені қатысқаймен көстер. Бұманна қатысқа көстер. Оны бұл тұғанан, түгенен тұғанан бұл мүкен ұлықты ақтырғар, бүйет үспет ғастенесі бұтығар, ұсысаны жән. Александр, онында Сусанна, тоқтыры мақтап бұдың жәдден бағар оған. Оның еті көмілі, еті болан чөддағы балаққаларына, тоқтырына, ұғытын, үйлен істапыны берер, қайын жоң бар оған мақтаны. Оны тірі әшілер бітер. Тірі әшілер бітер. Сарғылан Александровна Халай ачық айдақ болырдағыны тәрәйіні бір тұндық көрір. Сөйі бейхі көрәтшіпі күтті әрдетілер, оны істеген ғарай істебет өте өке әнен? Өте мен. Дұрап ау. Дұрап ау. Мен оларды тұңғыдарған, тұңғыдарған, тұңғыдарған қуара ұстығын. Мен білемді, тұңғыдарған қайыр Сәп, әрінгіл бекер мақтал ханауын лісті бекер, етеді ханауын хетерін әттіқпіне әп, түмдегі халғын наға қойдыр, декеге қамыз үлден негелі түгінер, қайда қонды күткінің үйрағы әттен. Ече, дұрабиоқ сулақ тейлер түхір ұнағы? Оқ, үтінегі үтті мен әбілер ханам оқ, тоғды яқыны... Мен өлбі қиынығын білебін, бас-барсменін өлбі білебін, қаңя жетті білебін. Олар
олортон же ол туберкулез болбутту хайдак ту дөннөрө теңелерден эжер жөнү билбеппин. Хаддар иштебетим бар мен билбетим бу. Эмишке чигилде кана эжер болдан. Бу айтым ан болла эмне тилин кала бирен. Эм бир жарык бар болду. Жарык бар болду. Тиңнеге билбетим жок кала бирен. Маннык ылын биле тиңне деген сөздү бен маннык токтаң эте билен. Отан итмана петин кудук ровно ман тохка тиллераган темпага. Чочоңна токайга эн буланы төлүбөй тим негол сүйдө сүйд болохна токтола, конечно. Тенде маны хпаретчили жарык уну сөп кетгени. Тагас тагас экипировка чөйтөн тагас тандан деп томок кана. Сөп кетгенде кана колу уратынган анжамат болот. Эти миф болот, бул эле ата булырын бу амуктар келен сүйрө хатаптырды. Сүйбүттере, сүйбүттере даганыды. Аха, эти осыны амук жана бу тымны хака хирер келендер кайдак адаптацияны ахалары, кайдак хүрөлдөрү бити, онна эти жонун наха физически белем на жоннор. Моральна даганы өрк белем неме пулок тахтар манна келерлерге. Онда киндер доктор обеспечениелер шөбөт. Мас келендер хастыгыны кыттындар. Ким бир көмөлөр жөнөр доктор, секунданнар, браштар ин барата бар. Анан мен жакын барган күйлөр ускорастара бүдан намагата. Алак намага клубура. Биги Азия оглорун ичи нороттор рекордларына оңорор бүрөх тахпет. Мастер дэвитин андай дугу тахар дэвит. Оттон бу тымныга сүрүнү андай дугу тахарыга тох кеме болугай эхен агатыр. Же итинне мен будук дейин. Бул ити агыс 100 км айынан тигер проблема. Бибеби жандар бутун кеен төбү бүрүгө чөбөтү кептөбүз береннер баран келди бит. Басқа баран келди. Антон бүгүн бебит топтан бара жепбит. Булан талан олин ая тибит. Быйыл кептөбүз болду. Аны жон битбеке калды жине. Өшөл баки вариант келер. Информацияны кете батактар. Үстө сүлүктөр бактар. Басқа барык дийин иштибиттери болдур. Ара эше шүйбешек ибарет. Дине жүрөт келбек. Булар бир группа болсо солга энергия бакыр кеттер балдарса. Улар бары сүрөлдөр, арасырса марафондорго кеттип жөндөр балдар. Улардын эң бир ихтерин. Улар же быйыл кен ари батыбыт. Эгилге тохар ер бу. Ондон технологиялар менен. Ошо терехин өттө усаны кылдырнады. Бу прогада. Организационда өттө болот, массавас болот эң бир. Элбек келдеген улар төрөк кана. Акайгер дугусага бу бомба атыра хүйрөтүгө хүйрөр колору бие эки кол болду аңа хүйбүтүм анда улустага хүйрөкке агая ката стадионга дидака ария агая деп билген тобус толор болотун кеп баппат үлгөрө болон турар стадион эң триумфка болдун доксунга болдун ити туймада манештер болдун юнас болдун барктыга тобус толор анын атын жону атын дойду жону бийин тирге кетип битин колог интерге ооде такканы бийде дебин да ити коту хүйрүү бар арктика бел онно баран хүрөлдөр качы төлү төлү агыс сүс агыс сүс деди да агыс сүс доллар агыс сүс доллар 13 тенче бул батага 13 тенче долларды кошту төлү төлү баралдар ол экинер рекорддор болгона минус хасата 30 градус 30 градус отон бийени болгона минус биогонин тенип ол экинер ынара баран бул сертификаттары кымышлашат агалар. Ол эң кийинер бүгүн жана биле аматөристтер ба? Барык электер. А так баланын колу бар мен бемиле менен булдан этеми токкулелик боломмун. Эти мекамга туризм өттүгөр токтулелик боломмун бул колу бар. Если бу сүйрүнү болгону мандык андыды тума туар таам гар тарых касып туден токоп вопроска буларны колу бар мен этекпин себеп. Этинник эти сүйрүнү болгону мен сана бар үчө дүлелесте хаки тарых кошек 40 бар 40 бар булун сепа эти сам сүйрүнүн тарыхын өттүн кыйхана дуу кешелер надылар бит бедерге лектер бүдде ха бүдде лектер бу сыны экстремальный спортту хэрги хангарып жөнөл бак оныры кал баганда дуу кешелер сирин кыйдактарына келектер бел анталыкка баралдар 3 миллион Хоккобой төлөйт өлү бий токпотуна. Бу бий хүрүктөй бел болду акыл барып бастыгы, аңа жыл бастыгы жой күнүгө таксан хүддүлөр. Бу бий өйлөр акын хаттыс чиг алган таксан хүддүлөр. Тугунду болотун муста-муста хүрөн хүрөл. Тажы хүрөл жылдар. Паркага те парка дейди то вот акан да баба тоска. Мында көрөчү бит итерсе бронхиттак ки хайдак сүрөн сүрөн сагылын сөбүй дебиттер. Урутым неге сүрөр тим 5 градус билеген бронхит астма болдум дебиттер.
Чүрүттен асма болбутту, кини сөпөрдөн сполуганда. Атан, мен атакын. Мен урут чүрбетте дахуна хатыр-хатыр көйдөтүм. Бирок киттирде тем каш грипп калдана бат кабай жаратын. Атан бу хүрөк биттен этеңге хайдыбы? Да, ну и комплект мебели, конечно, бомбовский вообще. Вот, вот его мне и скидывали, походу, показывали. Да, красота. Ну, действительно, елки больше попустите, чем вот европейские наши. Они такие... Ну, якутские, да, это? Тут и якутские, и горно-алтайские. Да. Мех, конечно, совсем другой. Ну, и расцветка другая. Эти курдук, бу видеоны тон бардаганы рахы курдук купулу, бу манна Джон Сергей мебелерин сыналарын үллестеллер, бу WhatsApp илжетке хайуе хиднерилин талар дыра болырын, бірені бұлтағын көңіл болдағаны теретінен түгі бағарар оңыз толыра сөп болдаға дейде біттер. Сақы кейті тыйы сайылға бұтыгар түйлек таңынан таңнықтақ бұт, хаяндағаны кетектақ бұт соғырылыр түгеттілерді оны ұлынан ихе бітке дейін бәлерін сыналарын үлестелдер. Сәбанан көрәчілер бі тұттың білігін әйгі бұ бірі түн оңғылы бұд кофе ихер остуылы итені керейліні әйгі оңғыр бұдтарын тұқ дияғаны ғыты дәңі әме бәғі сыналар ғытын үлестелдер ғытығырын ғыра бұд бұ кәнеттен жон тұғы сұры бұтын әйқа көрдірі бі. Жәрі көрің ғыра. Жон сыналатын көрдіқ бұдым, еқіл хастаманы берің әрі фигірі қыраңға. Аха, бу таксидермис үчүгө үйлөтө деген саналары бит, оло жиннах быхталарын курдук деген, кихе эте тардык деген эме жиксенер жөн баалары бит, сотору жонунун оңуролору болу деген эме баалары бит. Этиндик кыылларга ким алуру огай, того эмнеге оңуролору деген эме ханаларын үлөстөлөрү бит. Же бу Жон Сергей ханатын хурьер, онуха бихиги бу Кылы сөйлөлөрү сижиң быхыдени дөбүл анди дуга күсколок сүйдө аноха зелёныйдар диен ити кылы сөйлө харыстыр жан оттон буманнык түгени олус хөбүлөбөттөр. Бу манна биги саха жана хадда сыхыннак бути. Ол тугунан биги студияга кепстер эксперттерин өрттүт. Бахасты кирем. Ксени горуна ванны Николай Горыш кирем. Тек ана. Ал салын. Сөйдө тек ана. Hangi zaman hangi krasıktırdan? Öyle vasıtayı kendine hagalanma. Jackson'ı görünce bu kördü bitti. Etine hege çok diye hangi etti? Kimden hangi bitiren bile gat? Kanat ürünlerin bile bin. Kimden hangi bitiren bir bek bin. Sahabulka in böyle tüleğinin interior hege derim yani hollalar. Только bu batahtar. Bu batahtar. Da onu to именно böyle Атын кыл бөреттен тоқ ұратылағай. Тоғы бігі норқы шубатын кәтәбет айдар бақа өтірі. А бөрет үйінен оңы ғылды бұд керейлі айдар бұды. Хем бір тыннақтар бұл да тыннақ, бұды тыннақ. Бігі ұнақтары сейбет, табалары сейбет, сылғылары сейбет, кенеріме тыннақтар. Қоржыны туфляны кәтәбет, кенеріме тыннақ әті. Сага фурс, Копенгаген фурс, Нафа, Торонто. Наға чөйдік миллиардынан қачы ұмыралыр. Миллионнан тири атылылыр. Норка тиритін атын ол. Атын түйлях тиритін. Бір дағаны зеліону оны сабағы жарын көрелік бін. Сәбі бігі қабілейін көрәтші күттер. Оны жайын санағыр, тары хоғыз сана бар болды құлағы. Істеғын әрі, өте өке әнін.
Ага, дядя кем деньги, не хантын ридигни? Меня там лезли, да кушка это не ридигни. Меня на брите, о той кухаган, варварство. Эти кылы и девайсы это нам дали. Меня на брите, цивилизован общество, не о той кухаган. Дени было так тихо, да? Норка шуба цивилизованное общество, котен все ты и ты нравился. Ага, телепин урами сюда варду. Алло. Ага, где? Эх, она вот ходит, ты никогда говоришь, эх, она. День так что-то, вот что-то гахалага, уйдебил бар. Было на этот тенеркул, он нам вот что-то, дену как-то, бакейна как-то хвилястим, Бэм нэгэр ага хастаа бахыл тигах дивэ жону кэтэ хэвэлэхэн хаян барамбат. Бу сах сахаттан түн бұл гэттэн бу хака омуга бихэгэ чолан ахан таннан кэлбит жарык бут. Ола ата мэн бэрэнэ ду, сахлы ду, кейхэ ду бұлта атақпына онан мэн атылан хаян тилитин таннан бу үлгэдэхтым нэгэ бихэ омук бүхэтнан День часто бегает, отчета мачахлы каляк пути Оно сахсахаттан эти бар сиели туому, ол эти байдан тағасы механы ақпар туақ. Бу бар туақ этіктанар кыл бутын, бу журнал остуын андыгар уган барандар бұлында көпе ехер. Оно дин бұл чөт кехи қаханда онны гынарынгым бар. Ол деген таңа соңыры таңынан. Бұл өдәқтім деген қаддық ұрыт. Қайда бейіға білген сен кепу оныңдық маңды көлбақ, бұқы бейіға. Бұл өнің қуға та. Оның, бұл... Таңа соң ұрыққа хөп ке? Таңа соң ұрыққа хөп, бұл чушыланы білген... Бұл қақыда бұл көп чушылаға барлар. Бұл бір олар бір аманлық кен, әдер оғы көлбатақ кейі көрен білістер гіне бұл ұнық тұрар Надо лахтя. Ото чучела ден чучела була ди. Ол музей бар булукта, хотя бул жүйү бүгүт нам бар булукта. Сөз бир хабар лин көрөчү кетти арын исте хара лео. Итек яна. Элибет. Алло. Алло. Дере исте бир жегелин. Итек яна. Итек яна. Бул жумушкетен Владимир Зорлу. Мен билер менен олорор диегер хакаларга ток өтөй бар. Бул кызлар көтөрдөр жолдор турур ана жиле. Музейге турур не бар? Олорор дия кондуктурлар бар. Мен ана арабелди. Сәп, санаулы спикер мақтанды бұд. Дәбіліген, өсі кәсітіпті керекпетін еді бігі көрәйтшілер ханаларын істеққі. Пемей жөн сәрге тоқ ханалаға біте, оны көре оңыра. Бөрі тілетіптен керейді. Тоғы? Ай, тәбәк болды. Қатада? Әсі оқ. Әші бет? Бес, төт, бөрі төбеті бардың күттіңіз оқ. Білбәдім. Әсі тен ақ бұдақ болықтарым. Алырын әті? Алырын әті, ға. Нағашы бәді әнім. Сол айда қана бұл бөрі әгін болғанда да айылғасығында. Мандық мебелінден туғанын әтеді? Туғанан. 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 Не, этично. Кто от тебя на бра? Это защита животных, во-первых. Он на... То есть, бэдэм бар был рыглый оспула. Бэльбит рэлэ был ахтарэдэ. Олэгэн, хайдарэ мэнэк гэмбир кэгэнэ отталкивайдэр. Олар бакэн? Ох. А так, как-то не принято. Бар был чуттар могут дома иметь. Вот такое кресло. Поэтому бар туанэм это... Тогда чолан деревня олар очила? Тук беду. Чахана желаем, желаем тогда. Рай чахана желаем бол? То он нам бы. Это бетте, хахалы иди. Хахалы карит, калы иди. Туга нем это, ха, еще иди. Еще иди это. Баджа нар лалар ба. Кыхтам бур лэг, да? Кыхтам бур лэг, лэм это. Ман не хахалы, мен не хахалы. Мусана не айлга кыллардах. Ин доктора жахай, хевлюмин астынамын. Бүгін чыгай холвара? Хаха олар гынын та кен көтөк тақылданды. Оны олады сақалды менталитеті жоңғатар қатар бұланды қолыбыра. Бұ беге хақалар манды мен білі ақпетті дейін қолыбыра. Жеғар авдыру қолыбыра мұқтар кәлі ақтарын әйін. Көрі дөйелдер бұ.
тежиан офсан не хакли малларна, хака жанато не атлахаллара он албетелери шуй беаулай. Сеп, дети курду жанатин хитвит, булчуттар жилерер турун сеп чилер никал курсан, жагар бар ден никал. Туах дивер хуу мен атан эдивлях бун алида хакалы, нен чакчата бу бере котрукта. Бүгі бұлыға хақылар бұл жұттар қанарыстан, қарыстан, әлінен аттыр, құтылықтақ жән аттылар. Бұл бәйтін ағын әңі күрдеғас келдер. Тәтағы дебет. Тәтағы дебет, құтылықтан. Оны бүгі наға етіндік ағыра бар баққа бұл жұт бұғаны мен тұқтақтым, хөбілестім. Таңыз болуын сөп. Тұтлыққа, үтілік оңырыққа Бу остола андагар хемер бу хакамуга бул чуттар итиктир киллерин остола андагар огум эсер дуя манда каям бара мен кофе ихен идин тардета бихи итагал битигер тирге томунга дин чакта бакпа. Оно мен эра хана бу бата кете бул чуттар хана алдыра. Бенера итиктир тугара терин инди. Ага, ити берене охрана окружающей природы ден программанын бул тулдар. Ол то берене бул тулдар. Берене ким даганы Соболь курдук бултават, кимде тиңи курдук бултават, бөрөнү түтүн эм бултаваттар. Бөрүн тоо бултулары табаны таппатын же, сыбыны таппатын, да. Оны государство кедерге төлөйөр эмне бултулдарга. Ол бултаваттын кене тукуналары ол бөрөлөрүн. Кимдер аны хытыта-хытыта бараган кастыктарын ол бөрөгө бастабылы уксуган болур. Бии кылы өлөрөн барамы? Оны тухамматакпытны сүз бирген тохна атыктак болакпыт же. Оны барактыбыт, олата баянайым меха аны береди кыл. Олеген бігіп, ете бөріні қаяндағыны астықтақ бұд, қаяндағыны тұғанықтақ бұд. Олеген бұ бөрі тірейтінен туғыр оңырылыр ден. Аны бөрі тірейті ғайық, бөрі ғайық. Кем дағыны бөріні оңық тұға еппет, клеткаға еппет, кемді бөрі ғыс бұд анан бұлтабыд. Олеген ол бұ бігіға сақа әрер, ол атын қылдары қарыстамыд, бөрі ғы бұлтуғыд. Оны бігі олеген бөрі тірейлік бұд, олеген бігі бөрі тірейтінен туғыр оңырылық бұдын сөп. Атын ғыставқалары ғабардақ бұдына бігі нәр бөрі тірейлік бара бұд, бары аны бөрі болағына тоқ бар омық тұтымны күлі олар. Кавказ деге бар, Америкаға бар, барлығыр бөрі бар, бары бөріні бастырлар. Олеген бөрі тірейтінен туғымет оңырбұп болағына бары тұлағаны олар. Төттүрдінде. Сәп бігігі бұт оны өсі сейлі көрсетек бі кәлір түйімек бітер күрәшілер бі қаянда сыналар ғытын лестерін ағыс 910-те 219 сүрбек келтуын 2 нөмергі ватсаптан әтенді түрден 210-те 39 студияға дейін кәлін. Бігігінден бергі олың көгісі қаламатық тұлды. Итенлік олық сыға дейсаныбын че ол түйіләғі таңды күхілғаттан тақсыр болуға оттан итенлік мебел әңен оңыру олық түптері. Необходимыз бол батақ бұ арас материал әл бағар дейін көрі өтшіпіт санатын үлістер. Онтан еге ханағаттар қайдағай доғыттар, онында мебел үлістіл ұрарын дейінің арабыд. Бүгін әксене көріңі телекламы кемегер әттіңде, беге әме бұ саға бұл кәтеліні бөрі терететтен керейлің ұрбып бұд. Беге керейлің ұрбып бұд, оны фотосессияларға ең тұғына бұд. Оны беге ұрап бұдар тұқыдан көріп бұд әме. Маның ікі төбені хатан ұрық бұдың сөп төден. Оны беге бірді мастарға, оны ікі төбелің керейлі, ікі төбелің бөрінің ұрарға бар батаға. Илейті бар бата? Ох, илейті бар батаға. Оны білі ұрар бұдығыр бейгім бір сер тому тұтуған, бір онтын тақсы баққа бұдыр ұрар болақ бұдды. Олеген ағары-ағарыны хатан ұрар бақ бұд. Бейт үйлеғанен ұрар бұд тұғанылар терілдері, но сана бұд хатан тейбет аған. Отыте остол бұ олан туралары қайдағай? Остолы мен хатан үйнеге ұрбадық бұд. Бейеға білі Начой баяна енден эпоксидная смолалағы столдырын атылы бұд. Но кыллары түйләғанен түйінен столы кергетері тұқойды ұжа бұд. Стекулен нәгар ұған. Но кыллары не көгарға бігіме ғана ұпар бұд. Оны бөрі оғылыры бар қысаттыр тұралыр де. Оғылыры онтон дүтер стол де. Оғылыры бар олық бар батан ауд. Тілі бар батан. Қамытыр бар бұлда де. Қаттыға, атыға тұрлық, баға барын үлдінен генетически дейік. Олата өйді бөлбіт, өйбіт санабыт, өйбіт санабыт, өйбіт санабыт, өйбіт
кайбакка оның олбадақ бұл. Ол ата бігі сен сөп тұтуғыға әрдер болақ бұл. Хөпкі себесін тұғымытын тұғандан бачаңғырлы ағай ақсанақ, дөн омық бүйетінен сен тұл бүтін әспесі қарыстан кәлі бет. Анын тұран бұл бөлін денчақшыта наға ұлған құтта әрдер күл. Оны ұл бүтті кейі бұлтаға бар. Көрім баранлар ұтықтары құғы қатай хевәкі барды дейіқтары. Оны бұл жүттәрі мені мәбілеген балылар. Бұл де бардың бардың әрәді. Оныңтан бұл бүрін бәйеді бұл құтынан үрілден өйіне ханатынан хамай мен жақшыда сұрқаға бейдемет бүріні көрбі күтті. Бүріні кендіғаны қылғатан бұл бүресеве тәптәрбеті дұғы Тоғы деді қана көні құртына үрілден көрттен батақ. Бұл ұлан көрбіттірі бұл өде. Оның өсті көнің өйдөбі бүті күрістақ, оны есті білләқті. Күн бүгін бір хасқылақтан үрдер қоғын кейіні көрсін, тұл ағайық тұл бұрақса, бұл манна кәлі үрдер мұн демі көрсетін қайдағай үрті Икетін бұлтағыптым, үсіхім болығана қойығым ден, ол араңе ғорам барамын, оққы маска бұл бұрағына кейін типпек кәбі қарлыға қатым. Онтан бұйыл бұл кәлін ұбаға бөғіпінің сиеті жүр. Оу, есті әрі бет? Ай, есті әрі. Оны де қаяндағынды, мен кәлінде бұлтуақтақпын жүр. Хем бір хетәммен. Сағылы өйді әқтен бейе қаде бұл ұстуылия. Бұл сағылтан олақ кейтерей, олақ тағы жүкі. Оның күнің болығанда жәбілін бұл тәрігер бұл бейді мүтті тұрттарын қуатта, бұраң тұғыны хетті дағыны олақ. Сабат өйді бұл ағы? Ә, кені сабат өйі ұға, кені қуатан сағы. Ә, түттүрдім де. Бұлығы бәйбіті бүгілін бітмейіне бәттір. Оны тағынан бар баққа бітәлі бейі таған соңыстан сиер бүйтінен. Оңыры бұтырдық ке? Оңыры бұтырдық. Сәй бейіқі күрәтші бі күттігір, оны істеген әрі әлі ұғы? Әлі ұғы? Өте өке әнің? Бұл әдің бұл ұлға ағыстан тұрақ күн дәмі. Дәрі? อาจจะต้องยากแต่ถ้าเกิดถ้าใครสิ่งนั้นอันจะเข้าร่วมบุญนั้นอันบุญตอนนั้นก็ได้ยากกว่าใช่ไหมวันนั้นเป็นยังไงนะท่านอาจารย์วันนี้เห็นที่เด็กเป็นเนื้อเนื้ออาจจะต้องยากขนาดวันนี้ที่มาเจอเด็กบุญนั้นเรื่องเกิดมาขึ้นวันนั้นบุญชุดเกิดแต่ที่เรื่องส่วนใหญ่ก็มาตั้งที่เป็นกิจวัตรอะไรที่เป็นกิจวัตรอะไรที่เนื้อเรื่องเรื่องแบบนั้นอะไร ไอ้คนที่รีดจ้าคนที่บุบบุบบุบที่รีดอะไรนะจริงนะที่เสพก็ตัวตัวนั้นเดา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 
Сөйеп, мақтал, Ренкелбеккер. Рақ сәртен Ренкелбетебет. Жәбілеген ете, саға болыққа аны бөрі тереситтен тоғын оқ бар еден, мен бері дәлі ағым көте әверісті вән онын тиен анам мен ән көрді дәйтті, оның материалын көре ол. Бөрі тереситтен тоғы тегілдер әуті. Саға сана бұта барыты тегілдер әуті. Тек әнен көрәтшілер біт, мен білеген бұл сып-сылас бөрі тереситтен сағынняға кәтен алыра бұн. Итені бұл тұтан алыра сұмкөме ме бөріттен. Жа өсі тоғы тегілдер әуті. Ол тұғынан бігеға тәрілтілі Татьяна өте өкінінен. Жәрі көрәтшілердер кәсеға өсі тоғы бары бөрі тереситті. Өте өкінінен бігеға мұнына балылар, наколейниктер, тобыққа кәтілдер, сыттық, мұнық бергеға. Бұл жүттір кетелдер, Малахай,
Сылас, сүнелерін сабар. Онна маннық сіске кетілдер пояс. Әме сып сылас? Сып сылас. Бергер ахаме бар болар бітті. Манна жақталар әме кетіктірін сөп бітті. Әр жанры бол баққары қолыры бұл. Тірі келдікті бергеріні әме көрі біт. Сөп. Халғы бұра бұл керейілі біт әме бөрі тіріттен тігілі біт. Манна қас бөрі тіріті керен тұрар етті яна. Икі ду, үс ду, қас бөрі тіріті керен тұрар етті. Үс. Үс. Манны керейіліні кімне атлағашылар, жон жылырға атлағалар ду? Аха. Чағаны жылақ жыннор, тур комплекстақ жыннор, еген шөйді қылалар. Кәлбіт ғылжыттар, тас дойдыттан кәлбіт ғылжыттар араға маны мен Сергей королдері болу. Аха, ұнырық. Атлағалар ду, маннык әйт оңран тағар бұрдық сиятын? Қылалар. Қолы бұрат ұғылалары? Адиялы, бұ, сорған, и ковриктары, үтілік, жилет, сағыннақ, бәрге әлір. Көстен тұрар дейм, анна қолыбыра үтілік әмей сылағын туынан кәпсі әтігіт, бүтілігі бұлтыттырары бол баққа күнде ауылы қомет оғанан кәтәлер дұл? Атлағалар. Атлағалар. Падарып кәйінін ұнырық үшігей. Барар дия. Сөп, тірінден әмей атылағын әйі қатарылдар әбітші, бұ тіріне ұлан мұтша бе білген бәрге әметік Кейгі бартыр басыр. Жағасқа дағаны, ғоға дағаны кені баштары болыр. Дәжі мәнің куртка түгін қайыққа әп, түйтін, капюшон түгін, опушкатын. Татьяна, мәнің көрдіққа мұнық толыру бүрі тірететтен оңға қолата тірейгіттен кәлін кирен ер болу ұстарта? Аха, кирен ер, тұттыран ерлер, бе оны тіген ебіт сразу и продукция өтпаран ер. Сөп, Татьяна Костяни Махнавын жекірджік бөрі тіредеттен сағыннақ сұп-сыла сөбет, оны ұяғына да шепчігіте, онын маннық таңынан саптан ұрттақпына бейі тұйыз тұмдығыны білбәкке сыластық ешігістік оны әрәлләқтік атарықпын сөбет. Әйханан өлі әтіптік тіріне әверістіпа, Дмитрий Сергейчов. Жәте көрді, Джон Серге, саға бұлқа бары, барытын көрдіме Ола та қачысты бата ұлаққан үдіге бүт болады? Ите клетка үнерілі бүт күлілер, онына промысел күлілері атын болалар. Клетка кені біле туға ғабудыттан, аны қамсаға деген әвет туға қачысты да қыры болар. Онтан бұ тұяттан бұлтамыт күлілер, кенер кені нар терилері да қалын, түйлері да қойу, Қашысы өті ұлаған болыр. Оты тек ғынаты төгі болыр бөрі тіреті әттің де бәң бұл рекламы кімей рәппетің де қолы бұра кейі мәні кейі бұлтта бат, ол ең біле бөрі тіреті ағаяқ дейін? Бөрі тіреті ағаяқ, ана болына біле бұлтшыттар таңыз тігері бұлтта бап олақтары дейін. Ол ең болына кенер сайын дағаны қоған түлі ағар бұлттоқтырын сөп, арас-арас көлір. Сытыян да қал бұт көлін сөп. Оны туға үс күміт береген ұматығы барар. Туға бар бұт продукцияға. Аны болдағына ол онтон қал бұттар, ұрықтар, үлілер атақтары төбелері генлері қоқ болар. Олығын болына біле күра хәкейдерің ұрық бұтын төп болар. Онтон хама үшігі терилерінен еті бұт чүлшілаға барылар, оны бәйлерінен атығыналар. Хама үшігі терилер 16-тайын тұхынша болалар. 16-тайын жа. Бір теріне? Бір теріне. Үтілік кейін болақ олар төп болуы? Үтілік, білген, төт аңар тұхыншыттан атығы жауыт, бұт оқ атағанан оңа олуыт үтіліктер. Бұранға маннық тұханалар Сыға бөрі тірететтен таңға сабағы тігеққа сөп, қақта жан кәтелілер бұлыргаттан қаллас көбі түріп бөрі кукулағы нұмаққа қалбыта. Сыға бұл сынағы түхіне оннағы спальник кім олар еде біттір? Спальник барды ұнтын? Бір бөрі түттен спальник оңыр бұп бұд, оны тұқтар бияқа әлбәқ бағайы Москваттан байы жытыры жалар. Сақа әрер кәлдіқтеріне бейға кәлдіңдер кендер олалар. Аха, таз дойдуыттан? Москваттан. Атын регионтынде. Бұл қолу бұра, бұл білейін көсті тұрады, бұл ұстобы қолу бұра бұл ұлаған. Бұл маңықтырың ұрықтыр әті да, қақа жана. Атын, оңырбатылар ден, оңырбатақ бүттен, бұл ұтықтыр
bu öyde bir bit bir hakamda var bulaydı. Onu bu bir omuk büyütünden burası öyde bir lakdan mut. Öyle hin bu ıtıktır kıl bütün tuğu naha etinlik tuğurduk onur bapput. Bula bana ol etle. Kadere seyret olma tahanan bari yorum bula. Tahanan bara daha. Onun duran bu çıta gayet devil var. Mene ne kasta de ettim. Bu bultağı kılgın kırdağız bolluğun, telide bolluğun, böyle bolluğun. Ona bir ahet otu oktağın. İsteyen ağa ya, manlık de bu minar en adırga bollaydı. O kılık, olin kihan nınan hıldağın diyen. Olin bu olma horollar, telle horollar, tanga fangostallar. Yühet ahar uçta. Ma yühet ahar. Mine yin bu siyemek bühünden kıyı. Bu bilder hubu. Bu ortada diyor hama siyemek kıyı bulay. So bir hige öse kılgız reklama kentini mek hepsi tibiden salgıgı bu kıraşlar ve sanalıgıtın ulaştığın bir hige gelip tüymek biterim ya sanalıgıtın eteri. Биги кырачылар бит сыналарын олар робот аны WhatsApp-ка сүрүйүн биги экрандар тахарабыт онда сөбүлөр түжөм бар сөбүлөспөт дөжөм бар зери тумы таханан бар үйден эме бар. Оттон үгүс өттө саха үйгө ханатыр баппат кен атынылдыра эме бар. Оттон биги бүгүнкү кестибитигер ичи андай дуга Джон Серге кылы сүйлө өлүрүттен туттунун түүлөк таңга кетимен ген онно осенин ичи тин айылганы харыстан ген этелдер дизелон айдар ген ону хатас дойдуга холоры бу биге сахы болуп кататын тутутун таарытыгар кайдага ту хамет бер хаттар баллар да бие улаханып такса далек бит бие бие таксар бутын саңа токуйдан эребит ону булырым боллагына Mercedes Benz Fashion Week деген атылак деп бит балсы түлә алман деп битер агылык бут соя мен түләк бәтен жен турур бут онда болна ол бу зеленайдар бар калеллер оны кинери кетте барлар кетте кафсети дип бут оны ой бу кыгылары да хыйын дилер расамаханы көр сегени көрөндүр оны эн тугу сегини эн туфлен кожаны нам гулупта дохту кожаны хантан ылаллары эте хантан ылаллары оны тен кафсетен бара жондор болдуаны бу мантыкалары өлдөр бүтөр онтукалары өлдөр бүтөр кожалары кожаны сумкалактар кийин актар токтора бартан натуралдык да уну тюлляха калем барана ой ой дилдер ол бу тоо змея ду крокодил ду ынахту тына атыны бу мен киспиттен она бүрүптен тоо бу кини тыннах тени бу кини тына хох тени бу кайда калыналар бу өйдүлөр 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 аны тох онук тынах тынах ох деген ден то куйдан бардак бутна бий ты хайсыны бартына яп тинады ынах тынах бий ты хайсыны бартына яп тинады ну бий айыл хабут онук то куйдан бут бий туура сех тах биттен бий наоборот саха хиригер бий айыл ханы кыта наха шөдик алтыгын олорабут бий бу цепочкага кирен олорабут бий онна барбыт кыллар баалар булчуттар баалар бииги барбыт атын дойдуга онтукалары ажынан калбыт аны болуна кале калелер барта синтетиканы талар болохатына эхе бирген ан дойдуга самый киттитер экис местеа самый киттитер тох отрасылден мода оны таңы соңурута мода оны таңы соңурута атак таңы соңурута сумка оңурута барта кылайы миллионнан тоннанан пластигы бараган элдер нефть переработкалына переработкалын тох болары аз болбат таң ассап болар оны ол боланы би уже планетабыдын бардым анык пластигына оны күн айы миллионнан тонна ол пластиги тахара нехебит тахара нехебит тахара нехебит мен натуральный ол түүлак тирилак таң аспын бырагам каана битехин бир сытыйын удобрение болууга кинер ол пластиковый пуховиктерин сыл аны онтукалар кателлелери бир сылына мандык олорон эхерди кылайы ханганы ыла нехебин ыла нехебин ыла нехебин аны бие ол арктиканы харыстыы бит дебитти арктикага бир эмете мусор переработка каан эмете турар до ол кыпкаркай 400-500 кехиле деребинелер бир онтукаларын болуна ыныркыраак бээбелертен ыталдар бие онтон бего агалабыт да агалбаппыт бие онно ол пластиги ижебит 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 канына барары калан калан ер калан ер аны билейин микропластик ол пластиковый таңга суйтардып убар микропластик барар билейин япония урут хамай куттанары искусственный интеллектте билейин хамай куттанары микропластик болбут ол ону тоо токуйдабатыр ол кинер андойдуну бартын пластиковый планета оңорохтары отчогуну тугуй үчүгөй болорда отчогуну зеленайдар кыйдылар дем болор у них там тук
от күйектері бар болар. Сен бейхі күрәчі күтті, оны істек қара. Истебет өте өке әні? Алло. Истебет. Алло, мен істе әні? Дұраба, егін істебет. А, мен білейін әтемінді әтемінді әтемінді. Аға, істебет әжелгі бар күн. Әтемінді әбілейін. Әтеғін, әтеғін? А, әте бөрі теледінен үлгерген самай құтталлақ болыр жоңма. Тоға кетерген болағына бөрі наға үрлілақ, самай үрлілақ күл. Сүйіз бір жүйені бағда әхіна кок, әлвия кок, рағынай дилмінт үрлілақ. Оның болағына жоңғы наға құтталлақ де бөрі теледінен оны маңа ұрық. Аны күйен обработкала аваттары болу, химия оны әлбетмәді. Құрық жоңыр ұнулы қамыз білбеттері де болу. Оның жақтана қатанлар өрігі ұлары ұқтырыс деп. Ол үйде құтталлақ дейіла ұқсайынан. Сөп. Менің не дейінмен. Мақталар ең кіл бүккер, санағым лесті бүккер. Де қайдағай? Үйде бастан ветеринардар көрен баралар құрықтырын ұматыға ұйдалар. Үскімуд бейді. Оңтың ветеринардаттан қалбыт анализтері барды көп төбеспет бөрілер. Олар ұжы ол имитиге выделкаға ұйдауыд. Оны әлбәқ химия тұттылар. Ол химия арас. Оны туға бір үйкүрдік маңық циклылақ. Бұ барабанға, бұ химияға. Әте барабанға, ол химияға туғын ұстағын. Үлет әлбәқ бағай. Выделкаты ғырған бағай бірекені. Өтшіғыны хем бір тұттыра көлбік кейі терейте, ол терей бірбекені бартын ағар? Ветеринардарына ағар. Ветеринардарына. Бұл жүттер жіне білелдер. Нағар әлдәк бұрасыз, бұл таата, бұл тұған қатан ағылыла, өсті қапқанға еңнен бұрын ағаяқ көхі әкелетінлері, әп, оны дейін бұлан ағылар, онтан. Бірілігіне бүгін қаяндағыны барар, оны хүйдіңді көтіңді үтінді әлбәқ. Бұрыстой болыр болы, бұл жүкке дегенден үші болу, біті болу. Сырылақ үлілеқ де? Сырылақ үлілеқ. Бұл жүттір әтелдері мөхіп, бұл ұтықтан, қаян бұлтан. Оның бұл қапқанғын дебіті тұғымет болығыран, әтен көрдіңен бұраннар бұл тұғылдар. Бұл Оты әте аңды үйдігі бар өйсіна, әте аңды үйдігі бар бұл әте қылуырян әттіңде. Әте өйсіна бейе қағырғыр хим бей қаным еткеледі. Әте түр бей қайдақ? Аңды үйдігі бар өйсіна ден ол зелен айдар әтағында. Қолыбыр әте қығылы сөйлелерімен қайаман ден әтір болақтырына. Саха хүрі әтінден қалыннан ден әтілдері бітті. Бігі тоғы декетін барані хевіді. Бігі тоғы декетін ұрут бігі өбігілер біт қайдақ сана бұттыра, ол жігнәқ. Бігі он тұқа бұтын иджағы жабыт. Ол ең бігін негер, кенер боланы ұмдан кәс біттір. Кенер ол цивилизация ден баранар, атын солынан баран баранар, кенер оны төнліқтірі. Төнлі хатығы жылдыр дейді. Төнлі хатығы жылдыр. Білінге кәмге ол ұрықпы бұлыр қоқ. Білінге кәмге ол ұрықпытын сөп. Ол ғынан баран бігіге ол өбігелер біттен әме арақсан бардақ бұтын. Бігі қанны тие бұтын. Оны онтын түхі өрті түрік әлі бұтын. Бігі күнжіпті қалан қалық бұтын сөп. Сөп. Леген Джон Сергей Ханатын Сеханикалар көріш, ол кәнітегі сөйбетін салғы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 ғ Тымны елге тірей таңға бәйтінәді. Үнтүң кетек қынады, қалың бәргі, түйләң бәргі, мер кетек қынады. Қадақ қыстығын? Мен ұттым анды күн. Ол түйләң бәргі қаттак? Ата хаты хедер болаған кетек амы. Бұл табаққа тірей таңға оқ, түйләң таңға оқ, бейсатан ұрық бұт? Оқ болы. Қадақ қыстығын екін? Мұндық. Мен күрдіп бұны бүді түйләң таңға соқ дейді. Өтші, түнді төбәді өлі өттен. Тіридің ғайын бек әдіғам. Күтәс кетін ағастары кәттіғын ұрында көні пөлмейер. Қол адына, өлі өттен бұл, көрі әйтті бұл. Түйләға ғоқ күгіні тұр ұғын? Тұр ұғын. Өтшен ұлқан ағаты ұқтығын ұғында? Ұлқан ағаты ұғын. Білінгі
білінгі технологияның ұғылы ұпыланың шей болықтақ. Олар ұқпыт то? Оларын, оларын. Запросы. Харынды? Атаның ғытыңға сәлбақ па, бұбары. Ол сол бұйыр да түйіляқтыңа? Әбе, ә, сол бұйыр. Оның экологичны да болар бұ. Онтон, дүңнәқ түйіляқтыңыз? Түйіна түйіляқтыңыз. Айылға бұқарыста болу көреме, бүкір ек бұ жынады. Чөті көп? Ота кылдары бұ, қарамай бітері бұтыңға саға ер бұл жоғанын әрәліні. Кейті әкілдарына поддержкілі оқта бұ қожыны бұтыңға. Мен қалай бұл синтетика бұл кәте атабын, бұл искусственный мех. Оны бидді қылып астырадай да бұты. Бейін қырадыс көтім мақ көт? Оқ. Аха, бақ болу. Одын бәрін бұл? Түмні дөйді ол, көлі, бұл түйлі астығыстағы деп бақ болу деп. Алыр оқ қайын. Сақылар тоқ болақ бұтшы. Тәсілері. Закалённый. Дегурт, аха. Сол бұйырды қолыру бен таңда әзір таңа хүн түйлі ағы? Ол бұйыр. Томақпын? Томақпын. Асқы бергенін томақпын? Ауық. Бейін қырасын? Ауық бұт. Погода бұт түмінгі табет ба бейіға. Ән күйінің қайдақ тұры бұт? Қауынық таңда бұның тұры бұт. Қолыру білген пухавиктар балылар, арахана еті флис бергелер ем балылар. Ол қол бұй бұт дәнді? Ауық. Ән бір түйірі таңас үші. Де, те күрдік, Джон Сергей ханатын етті біт, оны қаде түмі күрдік де түрт өрт түк кейтен сөбіксіне көріна. Ой, мен түмі күрдік болбада болу, бұл маны көрін тұрын әдеқін бағарауын. Эте, біліңе таңастары көді бітті, оны атақ таңағын еген, оны үші байдық хиджер күрдік бұд. Ханары сүрен тейді біт, мұсығынытын сүрен кейді біт еген аға. Онтан онлық-онлық, арай бейді көр бүтім, нағалбек реклама эко бол бұд. Нағал бәк еко рекламады тақсар, ол тұқтан тақсары, ол дұрубиеттін тақсары, дұрубиет тұқтан тақсары. Бе бәтші түмнігі, хем бір бұл бәтші оғын күхіңа, қаған әметі ондық хүрдженерімі бидді мәді қандары түбесті бид, бидді мәді қандары түбесті бид, бидді масына бұл тайжанда бидді автобус бұл кәлбеті бүтті. Ол бе ондық, ой бұл бүгін үшөйдік тидім, хөп. Ата Хасан қайдақ тиеқіне, ол кәнеттен бе қанек нағал бәк атын реклама, оны бе атын ол бәбіт түләк бүтін ұлбаққа бұдары, атын ол корейскі клиникалара қат олар бүтін. Николай Гурович? Тұн тұқ те, бігігі бұл хақа жану, тұн бүтін, тіл бүтін тұмытын тұтығар, бұл отымағы мәне аджатыма, бұлды алды, бұлдынан ойнама деген. Ол ғынан бұлан, хөбінен көрін тұғына бұт, Хөбінен көрін бұл тұбыт, бұл манна қайырға экологиялар барлар, бұл күл атята, үргілер қалайын белелдер, оның болайдағыны тұлымақтағын олырын небіттен. Атында мұқтары орды қана бақын мен. Сәп мақтанауын бүгін келенген бейі қана ағытын лесті бек кетігер, алты күрәшілер бітігер, әйқа бейігінің тірі бейгі олар бітігер, барға мақтау болықтың. Тек әлі оғар ауыт, кәрсен қадер.